Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны уалдзӕг. Растӕндӕр иу къуыри фӕстӕ ӕрбалӕудзӕн сӕрд. Алы афӕдзы афонӕн дӕр ис йӕхи рӕсугъддзинӕдтӕ, йӕхи сӕрмагонд миниуджытӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕрд сӕрд у. Сӕрдыгон адӕймаджы фӕфӕнды зарын, кафын, ӕрдзы рӕсугъддзинадыл цин кӕнын. Загъдау, зӕгъгӕ, ирӕттӕ дих кӕнынц дыууӕ къордыл, иутӕ дзы уарзынц кафын, иннӕтӕ та зарын. Ӕмӕ кӕд Азӕйас фӕзыны ног зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ, уӕддӕр дзы ис ахӕмтӕ, рӕстӕджы цыд ӕппындӕр кӕуыл нӕ бандӕвта, уыдон та сты Симд ӕмӕ Хонгӕ. Рагфыдӕлтӕй баззайгӕ ацы дыууӕ хӕрзиуӕджыл мах ӕрдзурдзыстӕм наубоны алӕвӕрды фӕстӕ дӕр. Ныр та уал бакӕсӕм рубрикӕ «Музеймӕ». Бирӕтӕм афтӕ кӕсы, зӕгъгӕ, музейы ис хуымӕтӕджы экспонаттӕ ӕмӕ ӕнахуыр сабырдзинад. Райдайӕны ацымбарынад, ома музей ӕцӕгӕйдӕр афтӕ уыд, нысан кодта ӕрмӕстдӕр аивад ӕмӕ зонадмӕ хауӕг экспонаттӕ предметты коллекци. Ӕстдӕсӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ ацы коллекцитӕн райдыдтой аразын хицӕн бӕстыхӕйттӕ. Нудӕсӕм ӕнусы музейы авналӕнтӕ бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр сты ӕмӕ дзы райдыдтой зонад-иртасӕн куыст дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Национ музей дӕр фӕстӕ нӕ лӕууы. Йӕ генералон директор Зассеты Мераб ӕппӕт амӕлттӕй дӕр архайы, цӕмӕй музеймӕ бацӕуӕг фӕстӕмӕ раздӕха иттӕг хорз зӕрдӕйы равгимӕ. Бакӕсӕм рубрикӕмӕ. Ӕсрӕттӕ иууыл ахсджиагдӕр уыдысты куыд нӕлгоймаджы дарӕсы, афтӕ сылгоймаджы дарӕсы дӕр. Ӕмӕ сӕ байдыдтой дарын кавказаг адӕм ӕнафон бронзӕйы заманы. Зындгонд ахуыргонд профессор Вирих сӕ дих кодта ӕртӕ дихыл рӕтты. Фыццаг классификацимӕ хаудысты ахӕм рӕттӕ, кӕстӕй уыдысты лӕгъз бронзӕйӕ, ома цавӕрӕй фӕлындыдтӕ нӕ уыдис. Уыдонӕн сӕ фӕтӕн уыдаид 45 сантиметры онг. Индыккаг классификацимӕ та хаудысты ахӕм рӕттӕ, кӕцытӕн сӕ фӕтӕн уыдаид 7 сантиметры онг. Ӕмӕ-иу сӕ уӕлӕ фӕлындыдтӕ уыдис, ома гравиргонд геометрикон формӕйы фӕлындыдтӕ. Ӕмӕ ӕртыккаг классификацимӕ та хаудысты ахӕм рӕттӕ, кӕстӕй иуылдӕр фӕлыст уыдысты алыхуызон сырдтӕй, уыдисты мифологон сырдтӕ дӕр ӕмӕ ма суанг кӕныны сценӕтӕ дӕр. Ас рӕттӕ сты ӕртындӕсӕм дӕсӕм ӕнусы рӕттӕ нӕ эрӕйы агъоммӕ. Ин мӕнӕ Ошурумӕ ку бакӕсӕн лӕмбунӕгдӕрӕй, уӕд чи уынӕм мах хуыгаг, цицеры, бӕх, ис ма джызуары нывтӕ дӕр. Ӕмӕ фӕлӕ иуыл ахсджиагдӕр Ошуруны у шуануны ныв. Шаман, уый тыххӕй ма нын шуануны ныв дӕтты тынг бирӕ информаци нӕ культурӕ ӕмӕ нӕ историйы тыххӕй. Сывӕллонмӕ лӕмбынӕгдӕр куы бакӕсӕм, уӕд ӕм ис арц ӕмӕ фат дӕр. Бӕхы уӕлӕ ис ауыгъд сӕры къуыдыр. Геродоты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ скифтӕм уыдис ахӕм фӕтк. Зӕгъӕм-иу адӕймаг амардта знагы, уӕд ын-иу йӕ сӕры къуыдыл ӕрсауыгъта йӕхи уӕлӕ, кӕннод-та-иу йӕ бӕхы гуырыл. Уый нысан кодта, цӕмӕй сӕ се знӕгтӕ тарстаиккой. Ашы рӕттӕ сты ӕртындӕсӕм дӕсӕм ӕнусты нӕ эрӕйы агъоммӕ. Бирӕ рӕттӕ махы онг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не рбахӕццӕ сты, уый тыххӕй ма сӕ рӕстӕг бахъыгдардта, кӕннод сӕ къахгӕ-къахын бахъыгдардтой. Ӕмӕ уый тыххӕй кӕцыдӕртӕн се рдӕг ӕрбахӕццӕ исчи ахӕмтӕ ма иуылдӕр хорз, сӕ хуыз хорз у, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ махӕн нӕ бон у ӕмӕстдӕр хатдзӕгтӕ саразӕм. Зӕгъӕм, Ошырун дӕр у ӕртындӕсӕм дӕсӕн ӕнусты нӕ Иры агъоммӕ. Асыроныл нывиз фӕлындынд у иуылдӕр бӕхтӕй. Бӕх ирон адӕммӕ уыди иуыл ахсджиагдӕр ахсджиагдӕр сырдтӕй сӕ иу, ӕмӕ уый нысан кӕны мӕ уыди тотемон сырд ӕмӕ йын уыди сӕхи символикон нысанимӕг. Арызтой афтӕ дӕр. Зӕгъӕм-иу паддзах куы амардис, уӕд-иу бӕхты ӕрлыг кодтой, мидӕгӕй-иу сӕ расыгъдӕг кодтой, стӕй-иу сӕ хъӕмпӕй байзаг кодтой, ӕмӕ-иу сӕ фӕстӕмӕ бахуыдтой. Ӕмӕ-иу сӕ афтӕмӕй сарӕзтой быдыргътӕ, ома чучела кӕй хонӕм, афтӕ. Ӕмӕ-иу сӕм быцӕутӕ сӕвӕрдтой, ӕмӕ-иу сӕ афтӕмӕй ныссагътой ингӕны алыварс. Мӕ зӕгъӕм, Геродоты хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ уый федта Хамцомӕ скифаг паддзах куы амардис, уӕд ын йӕ алыварс ӕрфидар кодтой бӕхты, цӕмӕй, дам, иу бӕх уымы бӕсты ахизын кодтаид. Ӕмӕ ацы фӕтк тынг ӕввахс у скифтӕм цы бӕхфӕлдисыны фӕтк уыди, уымӕ. Ема Нарты кадджытӕн дӕр, зӕгъӕм, бӕхтӕн дӕттынц тынг бирӕ миниуджытӕ. Уый тыххӕй ма бӕхтӕ сӕ бон у ӕмӕ адӕймагимӕ дзурой се взагыл, марынц сӕ хицӕутты знӕгты, уынаффӕ сын кӕнынц. Ома уый нысан кӕны, ӕмӕ бӕх уыди ахсджиагдӕр сырдтӕй сӕ иу. Ӕмӕ бӕх ма ноджы баст у Нарты кадджытимӕ. Херынӕй иуылдӕр зонӕм ма Нарты Сослан уымы бӕсты куы уыдис, уӕд йӕ бӕхыл сӕфхотыл сӕмбӕлдис фат. Ӕмӕ бӕх куы мардис, уӕд ын зӕгъы афтӕ: Куы дам амӕлон, уӕд дам иумӕ аргӕвд, мӕ мидӕггӕгтӕй дам ма сыгъдӕггӕ, уый фӕстӕ дам мын мидӕгӕй дам мӕ хъӕмпӕй байзаггӕ, фӕстӕмӕ дам мӕ бахуай. Ӕмӕ, дам, кӕд чи зоны, дам, сбадтам мыл, уый фӕстӕмӕ, дам, дӕ кӕд чи зоны, уый фӕстӕ фӕхӕццӕ кӕнун дӕ хӕдзармӕ дӕр. Ома уый нысан кӕны, ӕмӕ бӕх уыдис иуыл ахсджиагдӕр сырд, куыд Нарты кадджыты дӕр, афтӕ скифтӕм дӕр, ирон адӕммӕ дӕр. Ома тъотъему сырд уыдис. Иуыл фыццагдӕр рӕттӕ фӕзындысты кавказаг адӕммӕ ӕмӕ уыдысты фыццагдӕр сармӕй арӕзт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон мах июнг не рбахӕццӕ уый тыххӕй ӕмӕ шарм тагъд ӕмбийы ӕмӕ мах июнг не рбахӕццӕ сты. Шармӕй рӕтты фӕстӕ та байдыдтой аразын уже ӕфсӕйнагӕй рӕттӕ. Ӕмӕ ӕфсӕйнаг рӕттӕ ӕввахсдӕр сты тлийы ингӕнмӕ сырӕттӕ ссардтой уыдон. Ома фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕфсӕйнаг рӕттӕ ӕмӕ бронзӕй сырӕттӕ ссардтой тлийы ингӕны, уыдон сты кӕрӕдзимӕ ввахс, ома кӕрӕдзимӕ ввахс лӕууынц. Музейы тыххӕй репортажтӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц цымыдисон ӕмӕ мидисджын. Куыд ма уын хъусын кодтам, афтӕмӕй абон фылдӕр дзурдзыстӕм зард ӕмӕ кафтыл. Номхуындӕй та нӕ республикӕйы Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» тыххӕй. Ныр 85 азы уӕвынад кӕны ацы диссаджы ансамбль. Бирӕ курдиатджын адӕм снывонд кодтой сӕ цард Симдӕн, кӕмӕндӕр та баззад ӕнӕсыххӕст бӕллицӕй. Ансамблы скондмӕ фыццаджы-фыццаг кафынмӕ бацӕуын кӕмӕн бантыст, уыдонӕй иу у Плиты Алыксийы чызг Еленӕ, фӕхонынц ма йӕ Лейла дӕр. Лейла у Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, курдиатджын кафӕг, стӕй зарӕггӕнӕг дӕр. Ӕгас нӕм цу, Лейла! Фӕрнӕйдзӕгут. Ивгъуыд къуыри нӕ республикӕйы банысан кодтой ногдзауты бӕрӕгбон. Ӕмӕ кӕд раздӕрау кадджын нӕ у, уӕддӕр нӕ рухаты нӕ аззад. Ӕмӕ мӕ фыццаг фарст фӕнды уый фӕдыл мын куы зӕгъиккат октяброн ногдзау фӕскомцӕдисон цы хъомыладон тых лӕвӕрдтой ацы ӕртӕ ӕмбарынады гоймаджы рӕзтӕн? Ӕртӕ ӕмбарынады фӕскомцӕдисы ногдзаутӕ, уыдон уыдысты тырнындзинад лӕвӕрдтой сывӕллӕттӕн, цӕмӕдӕр тырныдтой, алцыдӕр сӕм тынг цымыдис касти, мӕ сӕ бон уыди мӕ фидар уыдаиккой, фӕлӕ ныртӕккӕ ӕз уый нӕ уынын ам. Мӕ мын тынг зын у мӕхицӕн дӕр. Дӕу фӕндид, Лейла, цӕмӕй та ногдзаутӕ Бӕргӕ, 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 бӕргӕ. Алы хатт дӕр фӕдзурын байдайын. Уӕдӕ фыццаг маймӕ, уӕдӕ ноябрмӕ, уӕдӕ куыд-иу тырныдтой, сывӕллӕттӕ-иу куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты, мӕ уый уыди стыр диссаг. Фӕлӕ ерын та уый нӕ уынын. Сывӕллӕттӕ сты уже, куыд дын ӕй зӕгъон, афтӕ, мӕнӕ йеды мидӕг кӕй бакӕнай, къалпак, къалп афтӕ ӕхгӕд сты, ну, ӕхгӕд. Ницы тырнынад сын и? Ницы, ӕппындӕр сын ницы тырнынад и. Лейла, ӕмӕ дӕ рӕстӕджы ахӕм дӕнцӕг афтӕ уыди ма зӕгъӕм, чидӕр мӕн афтӕ дӕ форсмӕ уӕвӕг де мбӕлттӕй, де мкъласонтӕй чидӕр, кӕмӕндӕр нӕ бонты ногдзау суӕвын, цӕмӕдӕр гӕсгӕ кӕнӕ Голливуд, кӕнӕ уӕд уыдон та-иу куыд уыдысты? Афтӕ-иу фӕсте чи аззад? Уыдонӕй-иу сӕ ӕз раст зӕгъдзынӕн, куыдтой-иу. Куыдтой-иу, уымӕн мӕ сӕ тынг фӕндыди. Мӕ-иу стӕй уже сӕ ӕгъдау дӕр фӕхуыздӕр кодтой, цӕмӕй сӕ айсой, цӕмӕй размӕ дӕр рацӕуой. Уый уыди ахӕм хъуыддаг нӕхимӕ хъӕуты. Ирон чызг хъуамӕ уа уӕздан, ӕфсӕрмдзаст, уӕззонд, уӕзбын, рӕсугъд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ зона кафын, афтӕ зӕгъӕм. Лейла, дӕуӕн куыд бантыст бахауын кафты хъуыддагмӕ? Кӕд акафыдтӕ дӕ фыццаг кафт? Мӕ фыццаг кафт ӕрма астӕуккаг скъолайы куы ахуыр кодтон Гудзареты, уӕд уыдис ӕнӕхъӕн дунеон фестивал студенттӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ нӕ скъолайӕ ӕрхуыдтой Боржомы хъуамӕ уыдаид фестивал, хъуамӕ уагътаиккой. Ӕмӕ уым цыппар ӕфсымӕрмӕ иу хойы кафт акодтон, мӕ первый бынат райстон, фыццаг бынат. Стӕй реком комсомола ӕрсидти мӕм, афтӕ хъуамӕ арвитӕм Тбилисмӕ хореографическиймӕ мӕ мӕ дедушка афтӕ мӕнӕн ма, дам, хӕй баззади мӕ лӕппуйӕ ӕмӕ, дам, хенезуй никуыдӕм нӕ уадздзӕн. Уырдыгӕй стӕй институтмӕ бацыдтӕн. Институты райдыдтон кафын. Уым йӕхи ансамблы? Цы институтӕн уыди хорз ансамбль, тынг дзӕбӕх ансамбль уыди. Ӕмӕ лӕппутимӕ кафыдтӕн на носках джигитовкӕйы. Мӕ уым Георгий Сардонович федта, уӕд хицау уыдис ансамбль Симдӕн. Ӕмӕ мӕ фӕхуыдта. Мӕ сразы дӕн уӕдӕ цы кодтай. Уӕдӕй фӕстӕмӕ? Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдтон кафын хӕуым. Уый фӕстӕ иу 15 азы фӕкафыдтӕн Гаглойты Хазби, нӕ хистӕр Мерс Мухтарович Шавлохов. Иуылдӕр тынг хорз хореографтӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ та стӕй акодтой мӕ хормӕ. Там тоже солисткӕй райдыдтон. Мӕ хӕудзарыдтӕн. Ирон чызг ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ чындзы ацӕуа, суа хорз бинойнаг, уа йын кӕстӕртӕ ӕмӕ кӕса йӕ хӕдзармӕ кӕна йӕ хӕдзарон митӕ. Алы нӕлгоймаджы ома алы бинойнаджы нӕ бафӕнды, цӕмӕй йӕ цардӕмбал сценӕйыл архайа, зара, кафа ӕмӕ ацы фарста куыд скъуыддзаг цыд уӕ хӕдзары? Мах фӕндзӕм къласӕй дружить кодтам. Ага, дӕ цардӕмбалимӕ? Уым Гудзареты, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ нӕ дзырдтам. Ӕмӕ хӕйбӕрцед уыдис тынг ӕнӕууӕнк ансамблы куы райдыдтон, нӕ, уӕд-иу мӕ кӕй цуры бадтӕ, въездӕй куы рцыдтӕн, дӕ кӕй цуры бадтӕ, стӕй сӕ куы базонгӕ кодтой иуылдӕр семӕ, куыд и, уӕд стӕй уже рсабыр и, стӕй волени афтӕ. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕ уыдис, мӕнӕ мӕ куыст уыди мӕ Ӕмӕ дӕ хӕдзармӕ дӕр кастӕ ӕмӕ сценӕйы дӕр архайдтай? Мӕ сывӕллӕттӕм дӕр кастӕн, йӕхӕдӕг дӕр кусгӕ кодта, мӕ сывӕллӕттӕм дӕр кастӕн. Ӕрмӕст-иу гастрол кодтӕн, уӕд-иу та-иу мӕ ме мкъай касти сывӕллӕттӕм, уже стыр тӕвдысты, фӕлӕ. Лейла, тынг ма цымыдис кӕнӕм сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаджы хсӕн ахастытӕ ацы фарстмӕ. Ома иу коллективы уӕвгӕйӕ, гастролтӕ дӕр арӕх цыдыстут, ӕмӕ уын цы ахастытӕ уыди, куыд нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг афтӕ, уый хсӕн цы ахастытӕ уыди? Арина, Кӕдӕмдӕриддӕр-иу ныццыдыстӕм нӕ аст лӕппу мӕ чызг уыдысты уже лӕгмӕ ус, ӕвзӕнгтӕ. Ӕмӕ-иу куы йедмӕ-иу куы администратормӕ-иу куы бацыдысты, мӕ-иу сӕрмӕ уыдон уагътам молодойтӕ, уӕд-иу афтӕ, цы дам, цавӕр дам у, семейный ансамбль дам Мӕ тынг хорз уыдыстӕм, мах куыд уыдыстӕм, йын ӕндӕр ансамблтӕ ницы зонӕм, фӕлӕ мах куыд мӕнӕ иу хӕдзары бинонтӕ, иу хӕдзары бинонтӕ нӕ, ахӕм, ӕз ахӕм диссаг никуы федтон. Никӕмӕ ӕппындӕр нӕ, нӕ зӕгъдзынӕн ӕз, что исчи мӕн кӕнӕ фӕхъыг кодта, кӕнӕ исгӕ, кӕнӕ кӕрӕдзимӕ. Цытӕ дзурыс? Нӕ, нӕ. Нӕ, ин чи зоны, зӕгъын байдайынц, о, мӕнӕ ансамбль, ансамбль. Нет, так ахӕмдзинӕдтӕ махмӕ никуы уыди, никуы. Тынг семейный адӕм уыдыстӕм иууылдӕр, куыд семья, афтӕ. Бӕлвырд у, солисты суӕвын алкӕйдӕр фӕнды. Уыдон кӕд ансамблы сконды вӕййынц, уӕддӕр иннӕтӕй куыддӕр чысыл номдзыддӕр вӕййынц, чысыл бӕрзонддӕр вӕййынц. Ӕмӕ ацы фарсты тыххӕй уӕм хъаугъатӕ искуы рауад кӕнӕ уый цӕмӕ у солист, ды цӕмӕ дӕ солист, ма ӕз цӕмӕн нӕ дӕн? Ахӕм махмӕ никуы уыди, уымӕн ӕмӕ махмӕ кӕстӕртӕ сӕ бынат зыдтой, мӕнӕ мах кӕстӕртӕ уыдыстӕм, хистӕртӕн сӕ бынат уыди алкӕмӕн дӕр. Алкӕмӕн дӕр мах аргъ кодтам Бикойты Вера, нӕ хистӕртӕ уыдон уыдысты. Херын куыд хъуамӕ уыдаид мӕ куыд хъуамӕ загътаин мӕ йын Вера цӕмӕ кафы, пълавнимӕ цӕмӕн Бидзы никуы уыди. Ома уый Не, не, нӕ. Къухдариуӕг куыд загъта ӕмӕ аскъуыддзаг кодта, афтӕ хъуамӕ уыдаид. Афтӕ хъуамӕ уыдаид. Ахӕм дзы никуы уыди. Хен афтӕ гыццыл спортӕ чызджыты хсӕн вӕййын байдайы. Уый алы хатт уый хӕдзары бинонты хсӕн дӕр вӕййы. Фӕлӕ уым ахӕм хъуыддаджы тыххӕй нӕ уыди. Махмӕ уыди тынг хорз чызджытӕ, тынг хорз лӕппутӕ. Лейла, ӕмӕ мӕнӕ де мрӕстӕджы чи кафыди, хӕудонӕй ныртӕккӕ кӕй зӕгъис, мӕнӕ-иу лӕууыдтӕ ӕмӕ йӕм кастӕ, дӕхӕдӕг дӕр кафӕг, фӕлӕ йӕм кастӕ ӕмӕ дӕхинымӕр хъуыды кодтай, тӕхуды куыд рӕсугъд фидауы. Кӕй ды зӕгъон, уыдис Медея, Гугутишвили, уый дӕр нӕ чындз у, нӕ нӕхи у. Ӕмӕ Венера нӕ конференцийы. Уый цыдӕр уыди, цыдӕр, уый-иу куы рахызти, уӕд, уӕд загътон, тӕхуды дӕумӕ кӕсын дӕр мӕ ницы хъӕуы. Ахӕм йед уыдис, вообще ахӕм йед ын уыди тынг. Тынг, тынг. Ӕндӕр ма ирн стӕй уже молодежь мӕнӕ моя четион дун уже мӕ рӕстӕджы уже заргӕ кодтон, фӕлӕ дун уже кафтмӕ дун тынг уыдысты. Цы дын радта сценӕ? Кӕд загътай дӕхицӕн фӕндвидарӕй, мӕнӕ ныр сдӕн ӕцӕг курдиатджын артист? Мӕ зуй никуыдӕр загътон. Уӕддӕр мӕнӕ, мӕнӕ ныр схызтӕн хӕлцы къӕпхӕнмӕ. Ну, зоныс куыд Кафт бирӕ уарзын, тынг уарзын бирӕ кафын, мӕ симд мӕ хонгӕ уарзын тынг. Мӕгуыр Хазби уофтӕ фӕкодта, цӕмӕй, дам, симдо кафай нӕ, уый тыххӕй, дам, дӕ къӕхтӕ мӕнӕ зӕнджы хӕцъӕфтӕ чи сты, уыдон, дам, дӕуӕн дӕ къӕхтыл, дам, нал слӕудзынӕ, цӕмӕй, дам, йӕ кафай, уый симд, дам, симд тынг зын кафӕн у, тынг зын, мӕ хонгӕ. Мӕхицӕй ӕз ницы зӕгъдзынӕн. Симды ном айхъуыст дардыл. Тынг арӕх цыдыстут гастролты, канд Советон Цӕдисы горӕттӕм нӕ, фӕлӕ ма дард фӕсарӕнтӕм дӕр. Ӕмӕ гастролты та ӕнӕфӕхудгӕ нӕ вӕййы, цавӕрдӕр худӕджы хабӕрттӕ дзы вӕййы. Чи зоны, мӕсты дӕр иу систут кӕрӕдзимӕ, уый тыххӕй дӕр ма нын исты цау ӕрымысис. Кафтансамбль куыд ис, уӕд уыдыстӕм Зугдиды гастролты. Мӕнӕн парчакъабатӕ бахуыдтой Девичийӕн. Венера Петрозӕ лӕууыдис, стӕй чи уыди, Медея нӕ, Нана Асланишвили, стӕй уый фӕстӕ ӕз лӕудтӕн мӕ стӕй афтӕ. Ӕмӕ рахызтыстӕм уже фӕцӕмӕ мӕ парчакъаба нӕ мӕ фӕстийӕ цӕуылдӕр фӕхӕцыд, ма афтӕ-афтӕ кӕнын, уымӕн. Ну, ничердӕм нал кӕнын. Фӕстӕмӕ фӕкастӕн ӕмӕ иу йе афтӕ тынг зӕгъынмӕ худӕгӕй бакъӕцӕл сты чызджытӕ, Хазби йӕхӕдӕг бакъӕцӕл и худӕгӕй. Гъемӕ дын ноджыдӕр Хуыцау худӕджы бонтӕ раттӕд. Лейла, дам-думы хуызы мын ма рауайӕд, фӕлӕ бӕлвырдӕй зонын, иу хатт дын ансамблы зарӕггӕнджытӕй чидӕр йӕ фын раргом кодта, ӕмӕ йын стӕй ды загътай, мӕнӕ, дам, дыууӕ къуыримӕ чындзы ацӕудзынӕ. Ӕмӕ мын афтӕ мын ӕй загъта уый, мӕ хъуыдыйы дӕр, дам, никуы уыд чындзы цӕуын. Уый та ахӕм фыныгъдауӕй дӕр дын ӕнтысы цыдӕртӕ. Ну, зоныс, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг йӕ зӕдтӕм, йӕ дзуӕрттӕм иууылдӕр ӕдзух куы кува, мӕ Хуыцаумӕ иууылдӕр куы кува, уӕд ӕвӕццӕгӕн Хуыцау дӕр ӕххуыс кӕны. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ныртӕккӕ дӕ карӕн кафджытӕй бирӕтӕ разы не сты, ансамблты къухдариуӕггӕнджытӕ кӕфтытӕ куыд ӕвӕрынц, ууыл. Ӕмӕ уӕд фӕзӕгъынц, уый та цӕй симд у, уый та цӕй хонгӕ у. Ӕз дзы зонын ахӕмты мӕ фӕдзырдтой, зӕгъгӕ, уӕртӕ Гаглойты Хазби, Саулохты Мэлс уыдоны рӕстӕг, уыдоны кӕфтытӕ ӕрхӕссынц дӕнцӕгӕн. Ӕмӕ уыцы фарстмӕ та ды цы цӕстӕнгасӕй кӕсыс? Арина, мах уыцы хъуыддагыл тынг бирӕ фӕтох кӕнын байдайӕм. Зӕронд кусджытӕ чи стӕм, уыдон, фӕлӕ махмӕ ничи нӕ хъусы. Цӕй тыххӕй хъуамӕ фесӕфа Аланты суитъа хай у ирон адӕмы, куыд зӕгъон, историйӕ. Ӕвдисы алантӕ куыд уыдысты, истори ӕвдисӕм нӕ. Ме систой, мӕ фесӕфтой, медико дӕр фӕтох кодта. Уым Венера дӕр дзуры, уым Клара мӕ Петя дӕр дзурынц, уым ӕз дӕр дзурын, фӕлӕ махмӕ ничи нӕ хъусы. Нӕ нӕм хъусы. Цӕмӕн фӕсивӕд цӕмӕннӕ хъуамӕ зоной аланты суитъа? Цӕмӕннӕ хъуамӕ зоной, чи сты алантӕ? Фӕсивӕдӕй нӕ зонынц, мӕнӕ ирынц фӕсивӕди уыдон. Нӕ зонынц. Мӕ дзы ницуал нал баззади. Восстановить тоже уже нельзя. Вот ман Альберт баззади удгасӕй, кӕци можно было вообще ӕрбакӕнын нӕ иууылдӕр сӕ зонӕм, куыд сӕ сӕ виходтӕ, сӕ йедтӕ иууылдӕр зонӕм, алцыдӕр зонӕм, фӕлӕ нӕ махмӕ хъусдарӕг ничи. Чи зоны, налӕвӕрды фӕстӕ ӕрдарой ацы фарстмӕ дӕр сӕ хъус. Лейла, ды дӕ цард куыд ма загътон, афтӕмӕй ӕгасӕй дӕр снывонд кодтай сценӕйӕн, зардӕн, кафтӕн. Фӕлӕ ма мӕнӕн ныртӕккӕ, цӕмӕй ма зӕгъис афтӕ, хауи дӕр ма ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ саразон, хауи дӕр ма мын хъуамӕ бантыса. Афтӕ ма цӕмӕй зӕгъыс? Мӕнӕн мӕ бон куы уаид нӕ мӕ боны, уӕд мӕхи хуызӕттӕ чи сты, уыдон ӕрбатымбыл уаиккам мӕ аланты суйтӕ сисиккам Сногӕй кӕнис? Сногӕй кӕниккам. Цалынмӕ ма стӕм, уӕдмӕ. Ӕви мӕ фӕнды. Лейла, аипп дӕм ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ уал азы дыл цӕуы, ӕмӕ уӕддӕр дӕ ӕрбацыдтӕн ӕм сӕрбӕрзондӕй, рӕсугъдӕй, мидбылхудгӕйӕ. Цыма мӕнӕ модӕты журналы цы фӕйрогӕпп кодтай, афтӕмӕй куыд дын ӕнтысы афтӕ уӕвын? Махӕн дӕр ма йӕ бацамон. Сымахӕн амонын ницы хъӕуы, фӕлӕ уый та куыд уидзон, адӕймаг йӕхӕдӕг йе сконд куыд уа, мӕхи куыд дара, мӕ куыд куыд архайа, мӕ куыд тырна, цӕмӕй афтӕ уа, ӕви ӕндӕр дзы ницы и. Уымӕ хъуамӕ дӕхи фӕнда. Ӕз нӕ зӕронд кӕнын, нӕ мӕ фӕнды зӕронд кӕнын. Хирн уым мӕ риссы, хом мӕ риссы, йед мӕ риссы, алчидӕр, алкӕмӕй дӕр цыдӕр риссы. Риссы, фӕлӕ риссыны коймӕ уымӕн йӕ ныхмӕ хъуамӕ фӕлӕууай. Мӕ хорзыл хъуыды кӕнай. Мӕ хорзыл хъуыды кӕнай. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны нӕ сӕйраг фарст цы у дӕ бӕллиц, дӕ фӕндон ныридӕгӕн? Ныридӕгӕн мӕ, мӕ бӕллиц у мӕ сывӕллӕттӕ амондджын уой мӕ дзӕбӕх уой. Дыууӕ лӕппу мын и. Алцӕмӕз йӕ гыццыл ерынмӕ Хазбимӕ кафыди. Хъазбегмӕ Гучмазов ме сиахс уый дӕр. Хъайсын. Хо. Ӕмӕ уымӕ кафыди. Ӕмӕ стӕй Дзӕуӕджыхъӕуы горӕты дӕр кафыди, стӕй Венгрийӕ дӕр уыдысты гастролтӕ, тӕвдмӕ Булацовмӕ кафыдис. Фӕлӕ йӕ ныууагъта, нал ӕй бафӕндыди. Гъемӕ дын дунескӕнӕг дӕ хъӕбулты амондджынӕй дзӕбӕхӕй уадзӕд. Ды та сын бирӕ азты сӕ размӕдзыдыл цы цин кӕнай, хӕлцамондтӕ уӕд, Лейла. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй дын балӕвар кӕнӕм мӕнӕ дӕхиау рӕсугъд дидинджыты баст. Афтӕ рӕсугъддӕр дӕ цард. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Нӕ адӕмӕн хорздзинӕдтӕ мӕ мӕ зӕрдӕй цыфӕнды хорздзинӕдтӕ хӕуи Ирыстонӕн ӕрцӕуӕд, ӕгӕр тынг патриот дӕн, не зонын ӕз, ӕз Ирыстоныл тынг тыхсын, тынг тыхсын, тынг. Мӕ дзӕбӕх уӕд, фыдбылызӕй хӕст уӕд Ирыстон, Хуыцау сын ӕххуысгӕнӕг уӕд табу йӕхицӕн, макуал розӕт ӕвзӕрдзинад Ирыстоны зӕххыл. Мӕ сымахӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Адӕймаг хъуамӕ зӕронд ӕмӕ рынчын ма кодтаид, фӕзӕгъынц нӕ адӕм. Афтӕмӕй, зӕгъгӕ, хъуамӕ фӕцардаид зӕры бонтӕм. Ӕвзонгӕй баззайын бирӕтӕн у сӕ бӕллиц, фӕлӕ йын хос нӕма ссардӕуыд. Низты ныхмӕ та ис тохгӕнӕн алы ӕмӕ алы хостӕй. Фӕлӕ нӕ кӕмӕйдӕрты рохуаты аззайы, алы рынӕн дӕр ныхмӕлӕууӕг кӕрдӕг кӕй ис, уый. Уый тыххӕй нын Хозиты Зӕлинӕ цӕстуарзонӕй радзурдзӕн ӕмӕ бацамондзӕн рубрикӕ «Пайдайы кӕрдӕджы». Уӕ бонтӕ та хорз, нӕ дзӕбӕх адӕм, нӕ дзӕбӕх телекӕсджытӕ. Уалдзӕг у мӕнӕ уый бӕрц кӕрдӕг ӕрзадис мӕ журын дӕр нӕ успеват кӕнӕм, цӕмӕй залкӕсы кӕрдӕджы тыххӕй дӕр ражурӕм. Фӕлӕ та бон иу диссаджы кӕрдӕджы тыххӕй хъуамӕ ражурӕм уыцы кӕрдӕг. Алчидӕр зонджен ис, ацы кӕрдӕг у мокрица. Ӕрзайын байдауы мӕнӕ уалдзӕгӕн йӕ тӕккӕ райдианы. Мӕ ацы кӕрдӕг алчидӕр ӕй зонджен ис, уый тыххӕй мӕ зындгонд уыджен ис, кӕмӕндӕриддӕр сӕхӕрадӕттӕ ис, уый тыххӕй мӕ зайы хӕмпус бынӕтты. Уарзы тынг уымӕл бынӕттӕ. Сӕхӕрадӕтты зайы. Кӕмдӕр хъӕдгӕрӕтты дӕр ӕрзайын байдауы, хӕдзары къулгӕрӕтты дӕр арӕх зайы. Мӕ ацы мокрицайӕн йӕ дидингуытӕм куы ркӕсӕм, уӕд йӕ дидингуытӕ сты стъалыйы хуызӕттӕ. Уый тыххӕй ма йын ис дыккаг ном звездчатка, афтӕ дӕр ӕй хонынц. Ис ын йӕ йӕ стебел кӕс у, уый у тынг фӕлмӕн, ӕнцонтӕй къӕрцц кӕны мӕ у тынг донджын. Райсом ын йӕ сыфтӕртӕм куы ркӕсӕм кӕннод изӕр дӕр, уӕд йӕ сыфтӕртыл вӕййы доны ртӕхтӕ. Уыйбӕрц уыйбӕрц уарзы ацы кӕрдӕг доны мӕ ӕхсӕвӕй дӕр йӕхицӕн йӕхи ртӕхтӕ райсын байдау. Мӕ йыл вӕййы байдау ӕртӕхтӕ. Ай тыххӕй йӕ хонынц мокрица, иуылдӕр вӕййы уымӕл. Ерынӕй разурджыстӕм хӕссы кӕрдӕг, тынг хъӕзныг кӕрдӕг кӕй у, мӕ йӕ мидӕг сытӕ ис, уыдон мах ранымайдзыстӕм, мӕ байхъусут дзӕбӕх, цӕмӕй сӕ алчидӕр бахъуыды кӕна. Мӕ йӕ чидӕриддӕр зоны, ацы кӕрдӕг уый ӕртонамӕджы пайда кӕна. Ацы кӕрдӕгӕн стыр значение дӕттынц ахуыргӕндтӕ, уый тыххӕй ма йын йӕ химический состав куы базыдтой, уӕд тынг хъӕзныг кӕрдӕг у. Ацы кӕрдӕгы мидӕг ис микроэлементы и макроэлементы. Ис дзы витаминтӕ А, Э, П, П. Тынг бирӕ йӕ мидӕг ис йод, тынг бирӕ йӕ мидӕг ис витамин С, аскорбиновая кислота. Ацы кӕрдӕгӕн йӕ мидӕг йод бирӕ кӕй ис, уый тыххӕй нын тынг пайда у, кӕмӕндӕриддӕр ис нарушениетӕ йӕ щитовидный железайы. Например, гипотиреоз кӕмӕн вӕййы байдауы, уыдонӕн тынг пайда у ӕрмӕст куыд, зонӕм ӕй, йод организмы вӕййы кӕннод цъус, кӕннод бирӕ. Уый та нын базонджен ис ӕрмӕстдӕр дохтыр. Мӕ дохтыри консультацийы фӕстӕ нӕ бон у ашы кӕрдӕг принимат кӕнын. Кӕд нӕм йод цъус ис, уӕд ын ушы йод баххӕст кӕнджени мӕнӕ ашы мокрица. Фӕлӕ ашы кӕрдӕг нуазгӕйӕ дӕр та уӕддӕр иу къуырийӕ куы баназӕм ашы кӕрдӕг, уӕд нӕ бон у фӕстӕмӕ дохтырмӕ басӕм, фӕстӕмӕ та дохтыримӕ сконсультаци кӕнӕм, уый нын анализтӕ саразын кӕнджен, йӕ анализтӕ вдисынч, йод махӕн нӕ тугы фӕфылдӕр и ӕви нӕ. Ноджы машы кӕрдӕгы мидӕг тынг бирӕ ис цинк, тынг бирӕ ис мед, тынг бирӕ ис фтор, мӕ афтӕ ноджы тынг бирӕ элементтӕ кӕсы, мӕджа аскорбиновая кислота бирӕ кӕй ис, уый тыххӕй тынг дзӕбӕх тӕнӕг кӕны туг. Тынг пайда у, кӕмӕндӕриддӕр бӕрзонд давленитӕ ис, чидӕриддӕр йӕ зӕрдӕйӕ тыхсы, ома алыгъуызон сердечно-сосудистая система, уым тынг бирӕ нарушениетӕ ис мӕ алыхуызӕтты. Тынг дзӕбӕх исы аритмиятӕ дӕр. Зӕрдӕйы куыст ӕрсабыр кӕнын байдал. Уый ма нын ашы кӕрдӕг ноджы сабыр кӕны нӕ нервтӕ дӕр. Туг нын кӕй тӕнӕг кӕны, уымӕ гӕсгӕ сахарный диабеттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕй цъус нуазӕт осторожно дӕр. Консультировать кӕнӕт дохтыртимӕ, уый тыххӕй мӕ ма сахарный диабет второго типа уымӕн дӕр у тынг дзӕбӕх ашы кӕрдӕг. Ашы кӕрдӕг ма ноджы дзӕбӕх у, кӕмӕндӕриддӕг ис сыргоймагырдыгӕй фарс шыдӕртӕ йӕ джиз дарынч, кӕмдӕр ын шыдӕр низы хӕттытӕ ис. Уымӕ дӕр та фӕстӕмӕ сӕуӕм гинекологмӕ, сылгоймӕгты дохтырмӕ, уыимӕ консультировать кӕнӕм, мӕ уый фӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ дозатыл нозӕм мокрицайы. Ашы мокрица ядовитый кӕрдӕг нӕу. Противопоказанитӕ дӕр ын нӕй. Йӕ противопоказанитӕ рмӕстдӕр сты сывӕллӕттӕ 12 азы онг. Мӕ ма ноджы ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ кӕд аллергичнитӕ сты, алкӕмӕн дӕр цӕмӕйдӕр аллергия ис. А так ын ашы кӕрдӕгӕн противопоказание нӕу, тӕссаг кӕрдӕг нӕу. Мӕнӕ кӕд исчи ерын суспеват кӕна свежий ӕртонын, уӕд йӕ бон у, куыд мӕнӕ уалдзыгон салат скӕрдын байдам мах алыгъуызон зелентӕй, петрушкатӕй, булчъытӕй, цӕмӕйдӕрты. Уыцы салаттимӕ нӕ бон у мӕ ашы кӕрдӕг дӕр скӕрдӕм. Мӕнӕн уа, ноджы маджы саразӕм. Цалынмӕ мӕнӕ свежий у кӕрдӕг, уӕдмӕ нӕ бон у мӕ блендерӕй сцъӕл кӕнӕм, мӕджы рауайын байдау каша. Цъӕх-цъӕхид каша у, тынг дзӕбӕх у. Мӕнӕ кӕрдӕг афтӕ куы ахӕрӕм, уымӕн дӕр йе вкус дзӕбӕх у. Мӕ йӕ кашайы вкус дӕр у дзӕбӕх. Уыцы каша бавӕрдзыстӕм холодильникы, мӕнӕн уым вӕрдоджын. Райсомӕй йӕ хормагӕй нуазӕм хӕрыны уидыгӕй. Мӕ ашы кӕрдӕг зайы нӕ иу мӕнӕ уалдзӕгӕй суангдӕр августы кӕронмӕ. Мӕ йӕ лечебный свойствотӕ нӕ сафы, нӕй. Мӕнӕй лерын дидингуытӕ куыд исы, афтӕ зайы, сыстыр вӕййы, дидинӕг рафтауы, мӕ та мӕлгӕ дӕр йӕхӕдӕг акӕны. Уый тыххӕй мӕ нымад у иуазон зайӕгойыл. Ӕндӕр нисӕн уый тыххӕй кӕдфӕнды дӕр джы куы бафтат, ме куы ссарат, уӕд ӕй ӕртонут, мӕнӕ свежийӕ дӕр бахӕрут, салаттӕ дӕр джы саразут. Бавӕрут джы холодильникы, кӕд кӕдӕмдӕр ссӕуын кӕмӕндӕрты зын у, фӕлӕ джы кӕм ӕртона, уым джы саразат ме бавӕр холодильникы ме хӕр. Уый йедтийӕ ноджы тынг дзӕбӕх у сӕстытӕн дӕр. Сӕсты зрение дӕр тынг пайдайын у, мӕ йын тынг ӕххуыс кӕны. Ашы мокрица ма тынг дзӕбӕх у ноджы къистатӕн дӕр. Къиста куы сырӕзы, адӕймагы зон ӕмӕ къистатӕ уыргты дӕр ис. Сылгоймагӕн ноджы кӕмдӕрты дӕр фӕзынын байдалы. Уӕд уышы къистатӕ, кӕсытӕ уже размертӕй стыртӕ дӕр сты. Уыдонӕн ын операцигӕнгӕ нӕй. Фӕлӕ ма дзы кӕд кӕмдӕр фӕзынынмӕ хъавы, уӕд сӕ ашы мокрица нал бауадздзӕни зынын кӕнын. Мӕ сӕ ссӕрибар стӕм. Ноджы ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, ашы кӕрдӕг ӕмгӕсгонд у, ис махӕм кӕрдӕг будра хуыйны. Ме сӕмӕй уыимӕ ма схӕццӕ кӕнӕм. Уый тыххӕй йӕ зонӕм, ашы кӕрдӕгмӕ ком ӕркӕсӕм, тынг сӕртӕг у мӕ мӕнӕ йӕ корентӕй райдаугӕ. Йӕ корентӕй райдаугӕ. Мӕнӕ кӕронмӕ иууылдӕр у цъӕх-цъӕхид, иухуызон у иууылдӕр. Нӕдӕр ыл хус сыфтӕр и, нӕдӕр ыл бур сыфтӕр и, иууылдӕр лӕууын байдауы цъӕхӕй. Мӕ мӕнӕ йӕ коренмӕ ӕркӕсӕм, йӕ корен дӕр тынг тӕнцъар у. Тынг лыстӕг у йӕ корен дӕр мӕнӕ. Мӕн чонӕй схауын байдауы зӕххӕй дӕр. Фӕлӕ йӕхӕдӕг зӕххыл кӕны хуысгӕ, мӕн афтӕ. Уый тыххӕй мӕ уарзы уымӕлдзинад, мӕ йыл схуыссы зӕххыл. Мӕ кӕрдӕг йӕхи дарын байдауы афтӕ. Райсомӕй куы фенӕм, уӕд та ысхӕсы йӕ базыртыл мӕ йе тӕккӕ йе вӕййын байдауынц доны ртӕхтӕй. Ӕхсӕвы ртах иуылдӕр ӕрбайсы йӕхимӕ. Ноджы ма мӕ ашы кӕрдӕджы тыххӕй, мокрицайы тыххӕй фӕнды ноджы афтӕ зӕгъын дӕр. Мокрица ноджы бӕрзонд кӕны гемоглобин дӕр. Тугы мидӕг тынг дзӕбӕх у ноджыдӕр суст афтӕ куы фӕриссын байдауынц йеддӕр. Тынгдӕр ххуыс кӕны подагратӕ кӕмӕн ис, уыдон. Усы подагратӕ ӕмӕ суставты рыстытӕ мах сӕ зонӕм, суставты кӕй фӕцъус вӕййы усы дон, суставы фӕцъус вӕййы мӕ нӕ суставтӕ куы змӕлын байдауынц, уӕд махӕн дӕтты рыст, кӕд мӕнӕн сӕ мидӕг йӕ дон фӕцъусдӕр и. Хӕусы дон восстанавливать кӕны, афтӕ бӕрзонд кӕны гемоглобин дӕр, мӕ ма ноджы свертываемость крови дӕр. Мӕ свертываемость крови кӕй бӕрзонд кӕны, уый тыххӕй тынг дзӕбӕх у, мӕнӕ кӕмдӕр быдыры кӕнут, кӕсыран дӕр. Рсыди афтӕ адӕймаг йӕ къух алыг кодта кӕнут йӕ къах алыг кодта. Хӕрзсӕрибарӕй нӕ бон у, мах ӕртонӕм ашы мокрица, мӕне афтӕ аууӕрстам нӕ къухы, схуылызи мӕне йӕ дур расыд, сывӕрдтам ӕй нӕ ранайыл, ме бабастам. Мӕ рана йӕ тугсыдӕй лӕууы. Ай хуызӕн дзӕбӕх свойствотӕ ис мокрицамӕ. Ахӕм диссаджы зынаргъ кӕрдӕг у ашы кӕрдӕг. Мӕнӕм хайбас дзӕбӕх кӕрдӕджытӕ зайы махмӕ. Афтӕ уалкӕмӕн дӕр мӕ цӕст уарзы нӕниздзинад, алчидӕр уӕ нӕнизӕй фӕсӕрӕд. Бузныг уын, мӕ та нӕ радон фембӕлдмӕ уын хӕрзбон зӕгъын. Иуылдӕр мын дзӕбӕхӕй фӕсӕрут. Нӕ Ирыстон ӕрмдӕснытӕй хъӕздыг у, фӕлӕ уыдонӕй алкӕй нӕ фӕфӕнды йӕ дӕсныйад бацамонын кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Уый та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг хъуамӕ ӕндидза, размӕ цӕуа ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ ногӕй-ногдӕр кӕна. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм рубрикӕ Ӕрмдӕсныйӕ. Уӕ бонтӕ хорз, нӕ телекӕсджытӕ. Абон та уын фенын кӕнджыстӕм, хӕбизыны тӕбӕгъ куыд ыслыг кӕнджыстӕм, ӕви. Нӕ ученикимӕ фарастам классы Тедеты Давидимӕ. Давид, пожалуйста, райдау. Дарддӕр. Рауатыйны нахал табах. Дарддӕр райстай лобзик. Райдыдта маргеш ӕмӕ йын нынчъы. Хъӕмрӕстӕг хӕбизыны тӕбӕгъмӕ ныслыг кодта Тедеты Давид дӕр. Кӕрӕттӕ срӕсыгъдтӕ, цӕмӕй къухты ма ныхсӕсты кӕй архайӕм йемӕ уӕд. Цӕттӕ у нӕ тӕбӕгъ ныв кӕнынмӕ. Абон сарӕзтон карзӕнвӕрӕн труды урокыл. Нӕйдӕр бирӕ уыдзӕн хъӕды куыст. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы уыцы урок, мӕм тынг лӕууын байдайын. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ныййарджыты цард йемыдзаг у алы ӕмӕ алы ныхмӕвӕрдтӕй. Бирӕ хъуамӕ хӕрой хъӕбул ӕви нӕ? Сӕдӕгай фарстытӕн дзуапп куы фӕдомы, уӕд се ппӕтӕн дӕр хъуамӕ сдзуапп кӕна ӕви нӕ? Сабидонмӕ йӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы бакӕнын, кӕнӕ хӕрзчысылӕй йӕ хъӕуы бакӕнын спортмӕ ӕви ма хъӕуы фӕлӕууын? Мультфильмтӕм хъуамӕ кӕса ӕви уыдон дӕр ӕвзӕрырдӕм ӕндавынц рӕзгӕ гоймагыл? Мультфильмтӕ сабийыл бӕгуыдӕр хорзырдӕм ӕндавынц, уӕлдайдӕр та мультфильм мадӕлон ӕвзагыл куы уа, уӕд. Гъемӕ экранты размӕ хонӕм нӕ чысыл хӕлӕртты. Бакӕсӕм мультфильммӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уыл налӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.